Jadi dihita namar pucuk nirating namar dakka diri tua. Dihita namar maranggi namar dongas sabutuha. Asa sadama hita mangadopo suhuta. Jadi dos marwata teh sadata mahita. Mau lihat mak. Mau lihat mak di tuata, mau lihat madang dihita saluhuna. Dihamu suhut paranak. Dongat tubuh nami nang songoni hula-hula nami suhu parboru marga raja sitopul. Dohot boru hula-hula nami hutapea. Disondro dohami dongat tubuh ni suhut paranak marga pasaribu boru bere iba bere se kota Batam. Dihoamang. Ya, secara khusus disondro dohami sian penguata PPRPI wilayah Batam. Di namarlas niroha hita marhite-hite nong manjalo pasu-pasu pardongan saripeon anak kota siatuhata marhite-hite naposona. Roma hamiatong dongat tubum. Nantilah cerita, nanti cerita, masih panjang waktu, nanti ada, nanti malam cerita. Roma hamiatong dongat tubum. Doho marlas niroha di parbogason ni yang anak koton. Secara pribadi ngalelek kita marsi tandaan jala binoto do di belakangan yarion di bagasan parsahitoko alai anggiat ma marhite-hite nong manjalo pasu-pasu pardongan saripeon pangguaran laptusia namate. Jadi torop sopiga peha minungaing dison dongat tubum do boruta do bere do iba bere las marohamate asa do nondai batong andor haduk kama togu ni lombu andor hatiti ma togu ni horbo pek sor matua ma hamuna tujulanon mangiring-iri pahopu satu namar nini satu namar nono di haroro nami di son kubuak kami do parbue ni holong nami marhite PPRPI wilayah Batam dohot anggaran sian sektor batu aji khususnya sektor kapling lama otik sadia naboy ni pasa ni puata asa dohono nami matong acim do deyosira tonggi do delogula otik sadia na pinasa ni puata di Batama namanggoi pasu-pasuna buat Boris dan Parumaen langkah awal. Ini adalah langkah awal menuju kebahagiaan rumah tangga yang baik di hadapan kami, terlebih di hadapan Tuhan. Kami semua keluargamu mengucapkan selamat berbahagia. Songonima naboy tapasatami